Ta hopi importante pa na inicio di aña nos touch base, manera nan ta bisa, cu tur diferente departamentonan, pero ta importante tambe pa brinda oportunidad na personal cu tin deseo pa cu esaki di combersa cu nan tambe, scucha di nan nan ideanan y scucha tambe e retonan cu nan ta wordo confronta cu ne. Di mi servicio, mi a keda sumamente satisfecho cu e bishita di awe, caminda nos a combersa cu personal cu ta traha den tur diferente departamentonan, e departamento di bisa cu ta brinda e cuido, e prome liña y e di dos liña, pero tambe esnan cu ta traha den e departamentonan cu ta brinda e sosten na e procesonan primario. Sumamente positivo y nos por duna un splicacion di diferente proyectonan cu ta ongoing, pero tambe scucha di nan nan ideanan. Un cos cu ta resalta sigur ta e deseo pa sigui inverti den personal, pa loke ta amplia nan conocemento, y mi servicio den e plan di maneho pa 2024, cu, por cierto, ya na februari di 2023 nos a ricibi di directora en cuestion, esaki sigur ta forma un parti esencial di e maneho pa loke ta trata aki. Departamento di Asunto Social, na e momento aki, tambe mey di un reestructuracion, esaki ta hopi importante, pa di forma ey por brinda mas perspectiva na e personal cu ta traha na organisacion aki, pero na mes momento tambe por adapta na e demanda cu ta bin riba abo como organisacion y di forma ey brinda un miho cuido tambe, un miho ayudo na tur esnan cu tin mester di un di e productonan cu Departamento di Asunto Social ta ofrece. Aki 3 siman e mudansa lo tuma luga, caminda personal cu awor cu ta ubica na edificio di FCCA, banda e Turbo Rotonda, banda di Wendy's, lo bin back den edificio nobo aki. E ultimo trabounan ta bay wordo ehecuta awor aki, cu ta e cambio di tur e airconan aki, y despues nan tambe por muda bin den e gebouw nobo, y na mes momento tambe nos ta bay inicia cu e ultimo fase pa loke ta trata renovacion di e edificio aki, cu ta e parti di elektrische werkzaamheden pa e ora tambe tur departamento di Directie Sociale Zaken por muda bin back nan. Satisfecho di e desaroyo, pero tambe di scucha e feedback cu nos ta haya awor aki di personal, di directora en cuestion. Y por ultimo, mi kier tambe ta importante pa notifica cu dentro di poco e personal cu awor aki ta traha na edificio di San Nicolas tambe lo bay muda pa un edificio completamente nobo cu nos lo huur temporariamente pa di forma ey hunto cu DOW nos por laga un opname tambe di edificio di San Nicolas pa nos por entrega esaki como un proyecto di inversion pa na 2025 mas tarda e trabounan aki tambe por inicia, pa di forma e edificio di San Nicolas tambe bay wordo renoba por completo.